Tikulandireni kulikonse komwe muli. Yafikanso nthawi ya programu yathu yomwe takhala tikukambirana zokhudza mawu a Mulungu amene ndi Bible. Nthawi imene yapitayi imenenso tinali limodzi pamene tikutha kuona magawo 5 a mpingo wa Ambuye Yesu Khristu. Taonako ndithu magawo monga ngati la pemphero komanso gawo la nyimbo. Tsiku la lero tikhala tikupitirizanso ndi gawo lina limene Mulungunso analikhazika mu mpingo kuti ife ngati Akhristu tiyenera kuti tizichita makamaka pa nthawi imene takhala kumana pamodzi ngati mpingo. Ndipo gawo limeneli ndilo mgonero wa Ambuye. Mgonero wa Ambuye monga ndangoti mmene nakonena kuti mgonero wa Ambuye ndikhulupirira kuti anthu ambiri madziwa kuti mgonero wa Ambuye ndi chakuti, komanso pali anthu ena amenenso sakudziwa kuti mgonero wa Ambuye umenewu ndi chani. Mgonero wa Ambuye ndi chinthu chomwenso china chomwe Mulungu anachikhazikitsa kuti ife ngati Akhristu a mpingo tizichita makamaka pa tsiku loyamba limeneli la Sabata tikakhala tonse takumana pamodzi. Pali mayina ambirimbiri mwina ena simutha kudziwa kuti mgonero wa Ambuye umene ndi chani. Pali mayina ena amene dziko lapansi linakhazikitsa, komanso pali mayiko ena amene mayina ena amene timatha kuwaona kuchokera mawu opatulika limene lili Baibulo, lomwe lili choonadi yake chimene Mulungu anachikhazikitsa kuti ife tizitsatira. Mwakanthawi kochepa pang'ono tayeni tingoona kukoni chabe mayina ena amene amatha kuwamva, komanso ngakhale nenso ndinawamvako. Mwachitsanzo pali mawu ena amene ponena mgonero wa Ambuye anthu ena amanena zoti ndi misa. Pali anthu ena amaganiza kuti mgonero wa Ambuye ndi misa. Mawu oti misa si Chichewa, mawu oti misa si Chizungu, koma mawu amenewa ni mawu a Chigiriki. Ndipo mawu amenewa tikaona mu Chigiriki imenechi adatanthauza kuti chikondwerero. Ndi anthu ena akamati misa amaganizanso kuti ndi mgonero wa Ambuye kapena kuti ndi chikondwerero. Awa ndi mawu ena amene anthu ena amatha kunena. Komanso pali mawu ena amene anthu ena samatha kunena makamaka ponena gawo limeneli ngati mawu akuti Ukaristiya. Ukaristiya anthu ena samakhulupiranso kuti limenelinso ndi mgonero wa Ambuye kapena kuti ndi mawu ena amene tikhoza kunena kuti mgonero wa Ambuye. Tikamati Ukaristiya umatanthauza kuti ndi mwazi kapena mkate umene amati akawupempherera umasanduka thupi lenileni la Yesu Khristu, kapena akawupempherera mwazi umenewu umasanduka mwazi wenileni wa Yesu Khristu. Izinso ndi mayina ena amenenso anthu ena amadziwa ndi mawu amene oti mgonero wa Ambuye. Komanso gawo linanso limene anthu amatha kunena mawu amenewa mgonero wa Ambuye dzina lina limene amatha kuwapatsa ndi mawu kuti sakalamenti kapena gawo limodzi la sakalamenti. Tikamati gawo limodzi la sakalamenti pali magawo ambirimbiri amene amakhala pa sakalamenti, ndipo gawo limodzi la sakalamenti amene kuti ndiwo mgonero wa Ambuye. Kodi inu mmati chani pa nkhani imene ya mgonero wa Ambuye mu mpingo? Tiyeni tioneni mawu amene ali mawu a Mulungu amene ananenanso za nkhani imene ya mgonero wa Ambuye, kuti kodi mgonero wa Ambuye m'Baibulo amatchedwa kuti chani makamaka. Taonako zimene kunjako mayina a mgonero wa Ambuye amatotchedwera, koma tiyeni tsopano tione m'Baibulo kuti kodi m'Baibulo mawu amene oti mgonero wa Ambuye amanena kuti Baibulo imanena kuti ndi chani. Tikamaona m'buku la Machitidwe chapter 2, tiyeni tsopano m'buku limene la Machitidwe chapter 2 verse yake ndiyo ya 42. Verse ya 42 linakamba zakuti ndipo anali mchikhalire mchiphunzitso cha Atumwi ndi mchiyanjano kunyama mkate ndi mapemphero. Ili ndi buku la Machitidwe limene timadziwa kuti mu chapter 2 ndimene mpingo wa Yesu Khristu unayambika. Ndi akuti anthu Akhristu amene anabatizidwa kukhala mu mpingo wa Yesu Khristu atadali mchikhalire m'mapemphero komanso murani kodi kunyama mkate. Zomwe zikutanthauza kuti gawo limeneli Baibulo linena kuti ndiko kunyama mkate. Kuchokera m'Baibulo pa Machitidwe chapter 2 verse yake 42 lanena kuti gawo limeneli tikhoza kulitchula kuti kunyama mkate. Komanso Baibulo limene pa buku la 1 Korinto lomwelo chapter chake cha 11 verse yake ndiyo ya 20. Chapter cha 11 verse 20 Bible nanena zakuti pa verse 20 akunena makuti chifukwa chake pakusonkhana inu pamodzi sikutheka kudya mgonero wa Ambuye. Akuti kodi pakusonkhana pamodzi lonse tikabwera pamodzi ati kuti sikutheka kwa inu kupanga mgonero wa Ambuye. Zomwe zikuti patsa dzina lachiwiri limene Baibulo lafotokoza makamaka pa nkhani amene ya mgonero wa Ambuye, kuti mgonero wa Ambuye dzina lina limene tikhoza kutchula limene lachokera m'Baibulo ndilo mgonero wa Ambuye.
kodi inu mumatchula kuti chani gawo limeneli? Tikatchula zokhazokhazi zimene Baibulo lanena, kodi mumatchula kuti kunyema mkati, kodi mumatchula kuti ndi mgonero wa Ambuye? Baibulo lifotokozera bwino kwambiri kuti mgonero wa Ambuye ndimene dzina limenenso ife tikhoza kulitchula ngati Akhristu. Komanso tikamaona buku la 1 Korinto lomwelo linatiwuzanso za nkhani yomweyo. 1 Korinto chapter 10 verse yake ndiyo ya 16. 1 Korinto chapter 10 verse 16 kwamba motere, chikho cha mdalitso simene tidalitsa, sili cha chiyanjano cha mwazi wa Khristu kodi? Mkate umene tinyema suli chiyanjano cha thupi la Khristu kodi? Umuso akufunsa amene alemba buku limene Paulo buku la 1 Korinto kuti gawo limene ucha kuti mgonero wa Ambuye ndi kumene pamatochitika pamene pamakhala chikho chimene chimakhala madzi amphesa komanso mkate. Zinthu zimene zikachitika ndikuti kuchita mgonero wa Ambuye. Choncho m'Baibulo lidatiuza mayina amenewa uchokera m'Baibulo kuti choyambirira ndi chitaona lija kuti ndi mgonero wa Ambuye, komanso taonanso kuti gawo limeneli ndipo kunyema chani kuti kunyema mkate. Komanso kachitatu taonanso kuti gawo limeneli limatchulidwa kuti kuchita mkate komanso chikho pamodzi. Tikamati chikho zikutanthauza kuti muchikho munja ndi mmene mumakhala chani kuti mmene mumakhala mwazi wa Yesu Khristu amene ali madzi amphesa. Kodi inu mumalitchula kuti chani gawo limeneli? Kodi mumalitchula ndi mayina amene Baibulo mulibe? Kapena mumalitchula ndi mayina amene Baibulo alimo? Koma tidziwani kuti ngati mumalitchula gawo limeneli ndi mayina amene Baibulo alifotokozera amene mtangotha kuwawerengawa, dziwani kuti ndikuti mukuchita koyenera. Choncho awa ndi mayina amene Baibulo linafotokoza makamaka pokamba za gawo limeneli la mgonero wa Ambuye. Kodi mgonero wa Ambuye ndi chani? Kapena kuti izi zithandizanso kutionetsera kuti kodi cholinga chimene timachita pa mgonero wa Ambuye ndi chani? Inu mukuzondikhalira umboni kuti tikamachita chinthu china chilichonse timakhala ndi cholinga chimene timapangira chinthucho. Mgoneronso wa Ambuye uli ndi cholinga chimene timayenera kuti tizipangira. Suli mgonero wa Ambuye timangouchitapo ayi kuti tisangalatsidwe kapena zina zake tichite kapena kuti anthu atione kuti timapanga zimenezo ayi. Koma tuli mawu a Mulungu amene atifotokozera kuti tizichita mgonero wa Ambuye. Ndipo mgonero wa Ambuye umene umakhala ndi cholinga chimene tiyenera kuti tipangira mgonero wa Ambuye. Kodi inu munambo makhalako pasi ndikuganiza kuti kupanga mgonero wa Ambuye tifuna tipange chani? Tate tioneni Baibulo kuti ndilifotokoza kuti chani choza cholinga cha mgonero wa Ambuye. Cholinga cha mgonero wa Ambuye timachipeza pa buku la 1 Korinto chapter 11 verse yake ndiyo ya 23. Tikamawerenga buku limene la 1 Korinto chapter 11 verse yake 23, timaona kuyambira kuti buku limeneli analilemba ndi Paulo. Ndipo pamene Paulo ankalemba buku limeneli, timaona kuti Paulo ankathana ndi mavuto osiyanasiyana. Vuto limene dalipo ndidali limene la mgonero wa Ambuye. Komanso panali mavuto ena amene adala chopereka. Komanso panali mavuto ambirimbiri amene Paulo ankafuna kuti awasolve mu buku limene la 1 Korinto. Pamene buku limene la 1 Korinto chapter 11 verse 23 anakamba za cholinga chenicheni chimene timapangira ife mgonero wa Ambuye. Tate tioneni m'buku limene la 1 Korinto chapter 11 verse yake ndiyo ya 23. Pa 23 akukamba motere: pakuti ine ndinalandira kwa Ambuye chimenenso ndinapereka kwa inu, kuti Ambuye Yesu usiku uja anaperekedwa, anatenga mkate, ndipo pamene anayamika ananyema nati, ichi ndi thupi langa la kwa inu, chirani ichi chikhale chikumbukiro changa. Akuti tikamachita mgonero wa Ambuyewo chimene chimachitika ndi chani? Chimene chimachitika ndicho chikumbukiro cha Yesu Khristu. Timamukumbukira Yesu Khristu. Kodi inu mumamukumbukira Yesu Khristu pamene muchita mgonero wa Ambuye? Chifukwa Baibulo latifotokozera bwino kuti cholinga cha mgonero wa Ambuye, Paulo afotokoza bwino kuti akuti ndi chani? Cholinga chake chenicheni akuti ndi chani? Ndiko kukumbukira imfa ya Yesu Khristu. Kodi inu mukamachita mgonero wa Ambuye mumakumbukira imfa ya Yesu Khristu kapena mumakhala mukumbukira zinthu zina? Komanso Baibulo likupitirizaso pomwepo kuti pa 1 Korinto yemwe chapter 11 verse 26 kunenanso kuti verse 26 1 Korinto akuti pakuti nthawi zonse mukadya mkate uwu ndi kumwa chikho mulalikira imfa ya Ambuye kufikira akadza Iye. Chinthu choyamba akuti ndikukumbukira imfa ya Yesu Khristu. Komanso chinthu chachiwiri chimene tachiona pamene m'buku limeneli la 1 Korinto chapter 11 verse 26 akuti ndiko kulalikira imfa ya Yesu Khristu. Tere kuti
tikamachita kapena kuti tikamapanga gawo limeneli la mgonero wa Ambuye, zolinga zathu ndizo ziwiri. Wani ndiko kukumbukira imfa ya Yesu Khristu. Chinthu chachiwiri ndicho kulalikira imfa ya Yesu Khristu. Kodi inu cholinga chanu chimene machita mwamapanga mgonero wa Ambuye chimakhala chotani? Kodi ndichosiyana chimene Baibulo lafotokoza? Koma Baibulo ndikupewera lifotokozera bwino kuti zolinga zathu zimene mazikira mgonero wa Ambuye ndi ziwiri zimenezi. Palibenso chinthu china chonse chimene cholinga china chonse chimene machitira mgonero wa Ambuye. Koma pali anthu ena amene amaganiza kuti cholinga cha mgonero wa Ambuye amaganizira kuti ndiko kuchotsa machimo. Dziwani kuti machimo ndi amene timatha kupanga, kapena kuti tchimo ndi kusaweruzika. Tikati kusaweruzika ndi kuti kuchita zimene mawu a Mulungu sakunenayi. Alipo anthu ambiri amene amapanga zinthu zimene mawu a Mulungu sakunena, limeneyo ndilo tchimo. Ndiye anthu ambiri amaganiza kuti tikamachita mgonero wa Ambuye, ukamwa madzi aja kapena madzi amphesa komanso mkate uja, akuti ndi kuti machimo ako amakhululukidwa. Ndikupatseni chitsanzo ichi, pali mkulu wina akanandifotokozera kuti linalipo nthawi ina imene anapita kulalikira mawu a Mulungu. Ndipo akulalikira mawu a Mulungu, ali anthu ena anali chinthu chomvera mawu a Mulungu amenewa. Ndipo anthu amenewa anawuza kuti koma zimene mukambazi ndizoona, koma lero mwandibatize. Koma munthu amene akabatizidwayo adali ndi vuto lomwa mowa kwambiri. Ndiye atapita kukabatizidwa mu mpingo wake wa Yesu Khristu, nkukhala Mkhristu. Mkuluyu akuti adapitirizabe kumwa mowa uja. Ndiye mkuluyu atapita kumufunsa kuti akulu munabatizidwa ndi Mkhristu, koma simayenera kuti murani mupitirizabe kurani kumwa mowa mwene mukusiya. Ndiye mkuluyu adanena kuti pachati ndimapita kuchali chisulo loyamba la Sabata. Ndipo ndikamangati uja machimo amakhaurara akhululukidwa. Kodi cholinga cha mgonero wa Ambuye ndi chimenecho? Munthu ngati afuna kuti akhululukidwe machimo ake, tilekeza kuti munthu si Mkhristu. Timaona kuti ngati afuna kuti akhululukidwe machimo ake, amayenera kuti abatizidwe. Ndipo cholinga cha ubatizo chinthu china ndicho kuchotsa machimo. Ndicho cholinga cha ubatizo. Komanso ukakhala uli ndiwe Mkhristu, uli mu mpingo wake wa Yesu Khristu, ndipo ndiwe Mkhristu, ukafuna kuti machimo ako akhululukidwe, chimene umachita ndi chani? Ndikhulupirira kuti amene muli Khristu mudziwa kale anthu ake, kuti anthu ake ndiyo kulapa basi. Mukalapa machimo anu amakhululukidwa. Osati pamene munthu wamwa madzi amphesa kapena mkate uja ndiye kuti iweyo machimo ako achoka. Ayi, si choncho ayi. Machimo athu amachoka pokapoka pamene talapa kapena pamene tabatizidwa mu mpingo wake wa Yesu Khristu basi. Palibenso njira ina iliyonse imene ife ngati Khristu machimo athu akhoza kukhululukidwa. Tatetu ndi chitsanzo chabwino cha m'buku la Mateyu limene timaona nkhani imene ya Yudasi. Yudasi pamene Yesu Khristu akakhazikitsa kuti pazikhala mgonero wa Ambuye, Yudasi adali anapereka kale Yesu Khristu. Kodi adakhala kuti mgonero wa Ambuye ene udyedwa pamene munthu alibe tchimo. Kodi Yudasi adakhala ololedwa kuti adye mgonero wa Ambuye? Inu mudziwa kuti Yesu Khristu akadziwa china chonse chimene chikuchitika. Adadziwa kuti Yudasi pamene Yesu Khristu akakhazikitsa mgonero wa Ambuye, Yudasi adali kale ndi ndalama mthumba zimene adakatenga kwa akuluakulu aja achipembedzo kuti ampereke Yesu Khristu, zidali zili mthumba. Kodi kudakhala konenazo kuti mgonero wa Ambuyewo umachotsa machimo? Kodi tchimo la Yudasi sibwe zitachotsedwa atapanga nawo mgonero wa Ambuye uja? Koma kumbukirani kuti Yudasi sadalape tchimo lake, ndipo adadzigwetsa pasi, adadzikhweza yekha chifukwa kuti tchimo lake silinakhululukidwe. Zomwe zikutanthauza kuti mgonero wa Ambuye suchotsa machimo. Pamene Yudasi ankapanga nawo mgonero wa Ambuye adali kale ndi tchimo lompereka Yesu Khristu, lomwe iyeyo sadalape ayi. Zomwe zangotionetsanso kuti pankhani imene ya mgonero wa Ambuye imene naye zikuonetsa kuti mgonero wa Ambuye suchotsa machimo. Inu kodi n'chifukwa chani nkhani tikamapanga ulaliki anthu amabwera kuti adzalape? Mesa amadzalapa chifukwa choti amva mawu aja adzudzulidwa. Kodi mgonero wa Ambuye umamudzudzula munthu? Kodi munthu amalapa chifukwa chani? Munthu amalapa chifukwa wadzudzulidwa. Kodi mgonero wa Ambuye umamudzudzula inuyo? Paulo adaliona vuto limeneli. Mwinanso ndi vuto limene dali wako lito limeneli. Limene Paulo anafuna kungoonera kuti zolinga za mgonero wa Ambuye ndizi. Ngati Paulo adanena kuti zolinga za mgonero wa Ambuye ndizi, ndiye kuti zomwe zikutanthauza kuti zinthu zina zonse anazichotsa. Kusonyeza kuti ife ngati Khristu tiyenera kuti tizichita mgonero wa Ambuye ndi cholinga chakuti tikukumbukira imfa ya Yesu Khristu. Komanso pamene tikukumbukira imfa ya Yesu Khristu, pomweponso pamene timakhala tikulalikira imfa ya Yesu Khristu. 1 Korinto chapter 11
verse yake 23 yatifotokozera bwino za nkhani imeneyi. Komano pali zinthu zina zimene tikozosoma zifunsa kuti kodi nanga tikhoza kukumbukira bwanji imfa imeneyi ya Yesu Khristu? Tikhoza kukumbukira bwanji imfa ya Yesu Khristu? Ine ndakhalapo ndithu ochemerera mpira, ndimathanso ochemerera mpira. Ndipo nthawi zina kapenanso kuonera mpira ndimathanso kuonera mpira, ndikhulupirira kuti anthu ambiri amene mukutionera tsiku lero mwina ena ndi masapota amatimu osiyanasiyana komanso matha kuonera mpira. Ndinaonapo nthawi ina kuti nthawi imene afuna kukumbukira kuti kapena puleya wamwalira, walisiya puleya, nde mwina pa game tsiku limenelo, nde akafuna kumukumbukira imfa yake mkulu ameneyi, ndimaona ine kuti akulengeza mu stadium kuti tsiku lero tikumbukira imfa yawo kuti wakuti chifukwa walisiya. Nde chimene chimachitika ndi chani? Alifali amayimba wiziro, akayimba wiziro anthu onse mkandi kuti amakhala kukumbukira imfa ya puleya amene adamusiya, kukumbukira imfa ya wokondedwa awo amene ankasewera naye mpira. Nde stadium onse muja amakhala mwina kwa mphindi imodzi nthawi zambiri. Ikatha mphindi imeneyo chimene chimachitika ndi chani? Lifali uja amayimbiranso wiziro, ndipo ndimaona anthu ena amaombera manja kuti amukumbukira munthu womusiya. Uku ndi kukumbukira kumene timachita pa dziko lino lapansi. Kukumbukiranso kwina kumene ndimakuona ndi kwachiliza. Mukhoza ndikhulupirira kuti anthu ambiri amene mukutionera pano kuti mudakhala pa mwambo wachiliza umene uli wa m'bale wanu kapena osati wa m'bale wanu. Nthawi yachiliza zimene zimachitika ndizi, amamukumbukira munthu amene anatani uja anamwalira uja. Amamukumbukira bwanji? Amamukumbukira pomumangira chipira, anthu ena amati chipira chimene chili chiliza. Mawu oti chiliza anabwera chifukwa chakuti tikachiona chiliza chija chimene chamanga chija kapena chipira chija chimaliza kuliza kwa yekorani, timakhala tikukumbukira kuti m'bale wathu uja adamwalira. Ndiye chifukwa anthu amati ichi ndi chani kuti ndi chiliza chimaliza. Ndipo kukumbukira munthu amene uja pamakhala ngati zinthu zimenezo amamupangira chipira. Komanso ndimaonanso nthawi imeneyo kuti anthu timanyamuka kupita kumanda kukachiona chiliza chija. Komanso ndinaonanso madera ena kuti akamamukumbukira munthu amene adamwalirayo amaponya ndalama likata yake pamenepo, kusonyeza kuti akumukumbukira munthu uja womwalira uja. Kodi nanga zimene zili m'Baibulo, zimene ndi mgonero wa Ambuye pamene ndinakale kuti timakhala kumukumbukira imfa ya Yesu Khristu, kodi tiyenera tikumbukire bwanji imfayo? Pa nkhani imene yachiliza ndimaona pamakhala thoba, pamakhala nyama zakudya zambiri, kumafa mbuzi, nkhuku, kumukumbukira munthu uja amene adamwalira uja. Kodi nanga imfa ya Yesu Khristu, kodi idafotokozedwanso kuti izikumbukidwa motani? Kapena kodi inu imfa ya Yesu Khristu mumayikumbukira motani? Tate tioneni buku la Mateyu chapter 26, verse yake ndiyo ya 26. Bible also linafotokoza bwino kuti ngati tifuna tikumbukire imfa ya Yesu Khristu paine apakhale zinthu izi. Basi ngati ndine zinthu zimenezozo ndiye kuti zinthu zinazi zachotsedwa. Kodi mumamukumbukira motani Yesu Khristu? Tate tioneni buku la Mateyu chapter 26 verse yake ndiyo 26. Pa verse 26 akukamba motere. Tikatekeza verse yake ya 30 kuti tione kuti kodi tingakumbukire bwanji kapena tingakumbukire motani imfa imene ya Yesu Khristu. Pa verse 26 akuti ndipo pamene iwo anali nkudya, Yesu anatenga mkate nadalitsa naunyema, ndipo pamene anapatsa kwa ophunzira anati, tengani idyani, ichi ndi thupi langa. Ndipo pamene anatenga chikho anayamika napatsa iwo nanena, mumwere ichi inu nonse, pakuti ichi ndi mwazi wanga wapangano wothidwa chifukwa cha anthu ambiri kuchotsa machimo. Ndipo ndinena kwa inu, sindidzamwanso chipatso ichi cha mphesa kufikira tsiku limene ndidzamwa chatsopano pamodzi ndi inu mu ufumu wa Atate anga. Izi ndi zinthu zimene Bible likutiwuza kuti tikhoza kukumbukira bwanji imfa ya Yesu Khristu. Pa imfa ya Yesu Khristu mmene tikhoza kukumbukira Yesu Khristu pali zinthu izi. Chinthu choyambirira tikuyenera kuti ndi mkate umene chili mkate imene chimakhala chopanda chorupitsa. Komanso china ndicho mphesa, madzi a mphesa. Tikapanga zinthu zimene zizi ndiye kuti tikukumbukira imfa ya Yesu Khristu. Kodi inu imfa ya Yesu Khristu mmayikumbukira motani? Kodi mmayikumbukira muyenda mu msewu? Kapena mmayikumbukira mujowajowa? Kapena mmayikumbukira ngati mmene amakumbukira anthu amene taona kwa mumpira komanso anthu ena? Koma apa pali kakumbukidwe kake tina tikhale ndi mkate komanso mazamphesa. Mazamphesa munganenakale muja kuti akuti amafanizira thupi la Yesu Khristu.
kusonyeza kuti ngati lupanga mgonero wa Ambuye pali mkate ndakuti mkate uja umangofanizira thupi la Yesu Khristu. Suli mkate yomwe upempherera ukhala thupi la Yesu Khristu ayi, kapena madzi amphesa aja mukapempherera akhala di mwazi weniweni wa Yesu Khristu ayiso, koma akuti zimangofanizira. Mwachitsanzo ndikusokupatsani chitsanzo zofanizira kuti tilani tione kuti patsogolo bwina pakubwera amayi ena ake. Ndiye anthu azikambira aona kuti amayi awo afanana ndi amayi auje. Kodi ndi amayi ake da amene yayo kapena ungofanana chabe. Zikungofanana chabe. Ndeni kamakumbukira ifa Yesu Khristu payenera pakhale mkate komanso madzi amphesa. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuti mu mpingo wa Khristu mtsiku la lero anthu ena amakumbukira ifa Yesu Khristu molakwika. Mwachitsanzo amatorenga frose kumapanizira kuti ndi mwazi wa Yesu Khristu kapena madzi amphesa, kapena kutenga mabisiketi pamene paja. Dziwani kuti Baibulo lafotokoza kuti kukumbukira kwayenera ndi kumeneko. Mwachitsanzo tidakhala kuti pachiliza paja papezeka munthu wina amene wangochokako wamamowa nkubwera pamene paja nkuyamba kuvina kwambiri, kuvina pamene paja. Kodi mugenza kuti amene akumbukira moyenera ifa ya munthu amene anamsiya uja? Nthawi zambiri timaona mafumu amalikapo nkhawa munthu amene amamutenga ndi kukamuweruza chifukwa sadakumbukire moyenera ifa ya munthuyo. Ndi chimodzimodzinso kukumbukira kwake wa ifa Yesu Khristu payenera pakhale mkate komanso madzi amphesa. Kukumbukira kunde kukumbukira kwenikweni. Ndipo Bible ifotokoza kuti atatenga mkate anatani kodi anapemphera. Atapemphera anatenganso chikhosi anatenganso kodi anapemphera. Nchikondi chotengeramo chabe chimene mmakhalamo madzi amphesa aja. Tene wachita zinthu ziwiri zimenezi ndi kuti wachita kuyenera. Palibe zoti ukayende kusekwina kwake kapena uzijowajowa kapena upange zotani ayi. Kakumbukiro kake kwayenera ka ifa Yesu Khristu ndi kamene kaona apaka kamene Baibulo latifotokozera. Komano anthu ena akhozimafunsa zofunso lakuti kodi tipange liti mgonero wa Ambuye amenewo? Tipange liti mgonero wa Ambuye? Ndidaonako anthu ena amuthupa mwina pa miyezi 6, anthu ena mwina pa chaka, anthu mosiyanasiyana amene amathupangira. Kodi mpingo tiyenera tipange liti gawo limeneli la mgonero wa Ambuye? Tene tione m'buku la Machitidwe. Machitidwe chapter 20. Machitidwe chapter 20 verse yake ndi ndiyo ya 7. Pa verse 7 akuti ndipo tsiku loyamba la Sabata posonkhana ife kunyema mkate, Paulo anawafotokozera mawu popeza anati achoke mmawa mwake ndipo ananena chinenere kufikira pakati pa usiku. Mulati muone pamenepa akhristu amene adalinso ampingo wa Yesu Khristu akuti ankachita mgonero wa Ambuye tsiku loyamba la Sabata. Lomweso ifenso ngati akhristu tiyenera kuti tipange tsiku loyamba la Sabata mgonero wa Ambuye. Ndipo pali munthu wina amene akhozomafunsa kuti kodi mgonero wa tsiku loyamba la Sabata ndi liti? Kodi mudamba mazifunsa kuti kodi tsiku loyamba la Sabata ndi liti? Alipo anthu ena amene amaganiza kuti tsiku loyamba la Sabata ndilo pa Mande. Koma lero pa Mande pachichewa china amakamba kuti lolemba. Akamati lolemba amatanthauza kuti ndi tsiku limene anthu amapita ku ntchito nkumakalembalemba ndi limakhala lolemba. Lutanthauza kuti pali tsiku lina loyamba la Sabata limene limayamba. Tsiku loyamba la Sabata ndi tsiku la 7 limene lili Sunday limene timapita kukapemphera ku chalichi. Limene ndiye tsiku loyamba la Sabata. Kodi Sabata limatha liti? Sabata imatha pachiweru. Chifukwa anthu ena amene tikumane Sabata yamawa. Ndiye kuti ngati pa mwezi pali masiku loyamba a Sabata 20 ndoti ifenso tiyenera kumukumbukira Yesu Khristu wa 20 ifa Yesu Khristu. Ngati pa tsiku loyamba la Sabata pa mwezi lilipo ka 4 kapena katatu kapena kawiri, dziwani kuti ifenso tiyenera kumukumbukira Yesu Khristu morero. Komanso pali maganizo ena amene amatha kuyendayenda pankhani imene ya mgonero wa Ambuye. Makamaka tikamuona kula wana Korinto lomwe tione kula wana Korinto lomwe chapter 11 verse yake ndiyo ya 28. Wana Korinto chapter 11 verse 28 pali analemba motere: koma munthu adziyeseka ndikotero adye mkate ndi kumwa chikho. Alipo anthu ena akamakhulupirira kuti kudziyeseka kumene akapaka kwanamukhulupirira kuti mwina munthuyi ndiye kuti alapeka aya chotse machimo chanchani zinthu zosiyanasiyana. Koma kudziyeseka kumene anena kunkotani
pamene tikukumbukira imfa ya Yesu Khristu kumene akutanthauza ndika kuti maganizo athu akhale pa imfa ya Yesu Khristu. Timukumbukire Yesu Khristu analifera pa mtanda. Maganizo athu amenewa ali panthu ena timatha kuganiza kuti pa nthawi imene pakuchitika mgonero wa Ambuye timayamba kuganiza za mpira kuti koma lero bullets kuti panambani pano pali chani pali timu yakuti yakuti iwe uli chani chikuyamba kuganiza kuti koma lero loka tinakangorira wina zikhoza kukhala bwino kapena kuti kunyumba kuchitika iye ndo zanji lero. Maganizo amenewo munthu udziyeseweka kuti kodi panopa inewo maganizo anga adali pa Yesu Khristu, maganizo anga adali pa imfa ya Yesu Khristu. Tisakhale tikuganiza zinthu zina pamene tikupanga mgonero wa Ambuye. Ili verse limene wana Akorinto chapter 11 verse lake la 28 likutanthauza kuti maganizo athu akhale pa imfa ya Yesu Khristu, osati tikhale oyera. Gawo lakulapa ndije limabwera lija kuti iwe ukhale oyera mtima. Ilinso ndi gawo lina limene mpingo timayenera kuti tidzipanga lomwe lili mgonero wa Ambuye. Kodi inu mumachita motani mgonero wa Ambuye pamene mwakumana pamodzi? Apa tutatha kusanthula makamaka m'Baibulo ndikuona kuti kodi tikhoza kukumbukira bwanji imfa ya Yesu Khristu. Kodi mgonero wa Ambuye amene ndi chani ndi mayina ena amene Baibulo linatifotokozera. Dzakhalenso ndi pomwepo pa nthawi imene ikubwera pamene tikhale tikupitirizabe ndi magawo ena amene timenera kuchita mu mpingo wa Yesu Khristu, makamaka pamene tikakhalenso tikuona za gawo limeneli la chopereka. Mulungu akudalitseni nonse chifukwa cha kumvetsera wanu. Amen.